Hello guys, nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Nihin cu Kawlram chungah a cangmi kahdohnak thawngpang kha tlawmpal in ka rak in chimh ṭhan hna lai i Kawlram thawngpang ngaih na duh si ahcun kan thawngpang rak ngai ve ding in vun sawm ṭhan vin duhmi hna si. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu a luancia August thla ni 30 ah khan Anoh Paing Daing sit ṭhan ah cheu ah sit u si cheu a simi Joshua Wun timi pa cu a inn te ah a kuttang ah ummi ralkap lila nih khan an rak rat hnawh i an rak tlaih ti si. Cu an tlaihnak a ruang cu an vun hlathlai tikah Anohpaitai hmu simi General Myo Wun Htui he fak ngai in a luancia caan ah an rak i sik ruangah khan si dawh a si tiah an ti. A luancia caan ah khan anmah pahnih hi Anmah ralkap tang ah a ummi Pyusawṭhi pawl kha zeitindah kan tawlrel hna lai, zeitindah hriamnam kan pek hna lai, zeitindah an herhmi thilri pawl kan tlangtlak hna lai timi ceihruahnak an rak ngei ti si. Cu ni ceihruah lio ahcun an ruahnak, an duhnak kha ai kaih lo caah khan fak ngai in an rak i si i an pahnih kar ah khan fak ngai in siknak kha a rak um caah khan Ṭaihmu kha a iang chuak ngaingai ti si. A thinhun pah in khan inn ah a ṭin i Inn a ṭin hnuah khan sit u si cheu cu sualnak a dangdang a phunphun kha a puh hnuah khan a kuttang ah a ummi ralkap pawl kha a fial hna i atu bantukin a va tlaihter hna hi a si tiah thawng kan hun theihmi si. Cucu anmah ralkap ca cun thawngpang chia ngaingai sihmanhsehlaw kannih ca cun thawngpang ṭha ngaingai si ti kha ka hin vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah kan vun chim ka duhmi cu a luancia September thla ni hnih ah khan Karenni State ah kahdohnak a chuak i ralkap minung pakul in 30 lakar an thih lengah hliamhma a tuarmi tam ngaingai an um i cu kong cu ka rak chim lai. A luancia September thla ni hnih ah khan ralhrang battalion pakhat minung a tam ngaingai in Karenni State Dimoso peng a ummi Pathungan timi khua ah khan an va kal i raltuknak tuah ding in khan an va kal ti si. Cu an rak kal lio ahcun Karenni hriamtlai phu hna nih khan lam in an rak bawh hna i ambush an rak tuah hna i an i kap ciammam i caan saupi an i kap i cu kahdohnak cu chun nitlak nawn kha an rak rau. Cu chun nitlak nawn an i kah hnu ahcun ralhrang lei kha minung pakul in 30 lakar kha a hmun ah an thah khawh hna i hriamnam zong kha zeimawzet Karenni hriamtlai phu nih khan an lak khawh ti si. Cu kahdohnak ahcun anmah Karenni hriamtlai phu lei zong in khan minung pathum miphun le ram ca an nunnak an pek ve ṭhan i cu miphun le ram ca nunnak a pemi hna cu PDF lei in minung pakhat a thi i KNDF lei in minung pakhat a thi i cun KNA lei in minung pakhat a thi i an dihlak ah khan minung pathum kha miphun le ram ca an nunnak an pek tiah theih a si. Hi cucu tuni ah hun chim ka duhmi siseh law a hnu ah kan rak chim ṭhan te lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih u.